Lamani simi chengwi pherang nwngjaknai twi kaham bebak sep sapni yak keplajak ADC amchaini lukurok. Oboni bagwino kaham lama nwngjaknai twino kwbangma khe manani bagwi sanmung tisai lama kasu laikha Tipra Motha bodolni samung tangnairok. O salo borok Omorpurni Kholchora bazarni kwbangma sanmungno twino Omorpur Jotonbarini lama kasu laikha. Koktwma manwi patima thaio thangkha SDM, BDO no khobwi kwbangma sengkrakrok. Lama kasujakni bagwino lama thanglaisu khainani bejoa kwlai laijak lukurok. Omorpurni Kholchora bazarni kwbangma sanmungno twino Omorpur Jotonbarini lama kasu laikha amchaini Tipra Mothani tangkrarok. Borokni sanmungni amchaio pherang nwngjaknai twi kaham tei lama kaham rwdi hwnwi. Lama kasulaima jorao manjak phainai khoroksa borok sakha, lahar hamyani bagwi thanglaisu khaina bejoao kwlai laijak amchaini lukurok. Borok kok silchakha, lama hamyani bagwino sak hamya wngwi tongma jorao jora tongsani sakham nogo sogwi maya wngo. Amchaini bolong bising hachwk kami rogo lama hamyani logi logi pherang tei nwngjaknai twi rokbo sep kaham maya wngwi manjagwi phainai lukurok sawi khna rwkha. Lama kasumani bisingtwi borok haphangni mokolo kwlainani yapri naharkha. Lama kasujakma bai kwbangma malkhungrok lai maya wngkha. Patimungni koktwma manwi aro thangwi sogwikha SDM tei BDO no khobwi kwbangma police birindiyarok. আমরার সবাই এলাকার বাসী মিল্লা চাইরা রাস্তার অবরোধ করছে, যেভাবে আমরার এবি রুট রাস্তার এখানে যে অবস্থা বেহাল হয়ে রয়েছে, এটা সবাই, আপনারা সবাই দেখেন, এই মিডিয়ার পার্সন দেখেন, আর বিডিও, এসডিএম সবাই দেখেন। যেমন আমরার এই এবি রুট এইভাবে যে রাস্তা বেহাল এইভাবে রয়েছে, সব কিছু ভাঙ্গা সাঙ্গা, দুনিয়ার কোনো রুগী সুগী আমরার এই নিতে পারে না। আর পাহাড় অঞ্চলে তো এমনভাবে অবস্থায় রয়েছে, রাস্তাঘাট, পানীয় জল, এরপরে এই কারেন্ট, কারেন্ট প্রায় 1 ঘন্টার মধ্যে 10 বার এই ডিস্টার্ব করে। তো এভাবে আমরা সবাই এসডিএম আর বিডিওরে আমরা ডাইকা চাইরা আমরার ডিমান্ডটা পূরণ হব, পূরণ করন লাইগা আমরা এই রাস্তা অবরোধ করছি। Belai jora kesebo ma tongma baino borok o salo lama kasu laikha hwnwi sakha Tipra Mothani tangkrarok. Borokni o sanmungno dati dati supungjakna wngthung hwnwi sankha lama kasunairok. Bureau Report, Kokkhorang.